At iti daytoy anasantuan a misa, intay iraman kadagiti karkararag tayo ti pagyaman the Mr. and Mrs. Marlon Capo and family. Pagyaman ni Benedicta Herman ken ti pamilyana, intay met ikarkararagan ti kararwa da Ernita, Joyce Ann, Angelito Niño, Dulce Amor, Celidonio, Pellegrina, Anasita, ken Pelagio. Tumakder tayo. Kasikaken siya kanyaman na panagbiag, agkakabsat tayo, agkanta tayo, idiri tayo, imbag kenayati apo tayo, napudno nalinteg iti amin na tao, at kakabsat tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat ti panangited tayo, ti ayat tayo, iti kabsat tayo, ito ti pangrukudan, ti Diyos, ti pannakaisalakan tayo. No di tayo amo ti agayat, narigat ti pannakaisalakan, numan pa'y manangaasi ti Diyos, rubeng na laeng, aramiden ti misyon tayo, ti misyon ti agayat. Kintalig na kada tayo, dagiti kakabsat tayo, nga pagserbian kin ayaten, ited tayo nga roday tang ayat. Tapos no maikari tayo nga roda makiranod, iti dahi tinasantuan, ay misteryo bigbigan tayo, pa dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos, manangaasi ken managayat. Sika ana ibaon, tapno pa imbagem dagiti puso nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, ay ayatem tinasingpet, ket no na isagmak iti basol, ited mo ken kuana ti grasya ti panagbabawi. Tapno mapasublyanan na ti kinasingpet na, iturong mo kat ti puso mi ken ka. Pasiggadan na kam kuma ti espiritom, kadagiti parabor na, tapno nalagda ti pamati mi. Ket ipaay mo ti agaramid iti ipaypayso mi ti agaramid iti naimbag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso ang makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Propeta Jeremias. Kunati Apo, ilunod kunto ti tao nga umadayo kanyak, ket agtalek iti pigsa dagiti tattao. Mayarig iti kayo iti letang, nga agtubo iti natikag adaga. Iti naapaya adaga nga awan agtubo, ket awan na imbag adungteng ken kuana. Bendisyonak ti tao nga agtalek kanyak, wen ti adda pamati na kanyak. Mayarig iti kayo ana imulay ti asideg ti danum, agturong dagiti ramot na iti waig. Saan nga agbuteng nudungteng tinapudot a tiyempo, agsipod ta nalang tulat ta dagiti bulong na. Saan nga agdanag no awan tudo, ket saan asumardeng nga agbunga. Siya sino ti makaawat ti puso ti tao, mga lilaw nga awan kaasping na, nadagsen ti sakit na ket saan ang maagasan. Siya nga Apo, amok ti pampanunuten ti tao. So kimatek tinanguneg iti puso na. So papakak ti siya sino man a tao,
kas mayan nurot iti panagbiag ken aramid na. Ti sao ti Apo. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Nagasat ti tao adi maipangag iti pamagbaga dagiti managdakdakes. Adi mang tulad iti aramid dagiti managbasol. Ken di maikapun kadagiti mangrabrabak iti Diyos. Pagragsakan na ket di abasbasaen ken utuben, tilinteg ti Apo iti aldaw ken iti rabii. Mayarig iti kayo ana imula iti igid ti waig. Kanayon ana lang to dagiti bulong na, ket agbunga iti tiyempo na. Agbalaygi iti amin nga aramid na. Saan nakasta dagiti managdakdakes, kasdala taep a maitayab no agangin. Tatarabayan ti Apo dagiti nalinteg, ngempo kawin na iti agnanayon dagiti managdakdakes. Dumdumngeg to'y adipen mo at daken ka dagiti sa uwa ka itetiyag na nayo na biyag. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti panakiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti Fariseyo adda idi may sa abak nang akanayon as si kakawes kadagiti agkakangina alupot. Inaldaw met nga agbibiyag kasi bubuslon at damot may sa anapanglaw nga agnagan Lazaro napunno iti gaddil. Inaldaw amapan iti ruangan ti balay ti baknang. Tartarigagayan na ngamin apidpeden ti bisin na kadagiti marigreg iti lamisaan ti baknang. Pasaray mapan dildilan dagiti aso ti gaddil na. Natay tinapanglaw ket impan dagiti angheles iti ayan ni Abraham. Natay met ti baknang ket na itanem. Idi agsagaba iti napalalo ijay Hades, timmangad ket nakita na ni Abraham nga adda iti adayo agraman ni Lazaro iti abay na. Iti kasta impokkaw na ama Abraham, kaasyan nakadi, tay baon mo ni Lazaro amang baba sa tiramay na, ket palamiisan nato'y dilak. Iti kasta, takasta unay, ti panagtutuok ko iti daytoy nga apoy. Ngem kinuna ni Abraham, anak ko laglagi pa makabayatan ti panagbiag mo, at daamin kinabaknang ken ka. Ngem naglapam ni Lazaro iti rigat, itan adda ditoy amaliwliwa, ket adda kadita amatutuok, saan la dayta. Adda dakkel ayuyeng anagbaitan tayo, tapno saan amakaballasiw dagiti mayat nga umay digita, dita manipod ditoy, wenno dagiti aggapo dita nga umay ditoy. Dawatek nga rod ama, kinuna ti baknang nga ibaon mo ni Lazaro iti balay ni amak, tapno bagbagaan na dagiti lima akakabsat ko alalaki sa jay. Amangan no umay damet iti ayan tituok, ngem kinuna ni Abraham, at ni Moises ken dagiti propeta ama magbaga kadakwada. Bayam dagiti kakabsat mo adumngeg iti sauda. Saan nga umanay data ama Abraham insong bat ti baknang, ngem no agungar ti maysa kadagiti natay ket mapan kadakwada, agbabawi danto kadagiti basbasol da. Ngem kinuna ni Abraham, no di dadinggan ni Moises ken dagiti propeta, di dan tumet lamamati, uray pay no adda agungar kadagiti natay. Ti ebanghelyo ti Apo. Good evening. Tatay bigat adda biglaan nga pilgrims tayo. Gaputa awamot naka-schedule. Napanak pa nagbisbisiklitan Ang bagtadyak imadayo, idi kwanto mautawag tayo may sakadwa tayo. At damat sangabas, nga imay apo, ke beroken da ka,
Dahil tanaaw mo naka-schedule na lawag di panunot ko nga awan ti naka-schedule. Ketatan ko nada. Apay sino tinay presidente yo ta diyan mo, Godfather ko nada. Chapter ti Tobao Nagilian kin Bawang La Union. Nasurok da nga 50 sa nga bas. Sino ti presidente yo, sino ti leader yo, imbagada met piman. Kapaya di kayo mo nakikontak, awang cellphone mo, Father. Kinagbuy-buya kayo, met ti sermon, di kayo pala i-message ijay. Hamiam mo, Father, kimay kayo latan, nung naira ng awana kon, kung orayon da ka, Father, ay Diyos ko, pakawanan ka numalamtan sa mga pata kon. Kung naira ng adapon-punan, kadi orayon da ka, Father, anyam. Agyaman kayo ta koresma, kung hanggay ko mga awatan. Nga gapot ta koresma, napakawang kayon. Kung namadlaang iso, nga gapot ta nagaduda, magpil-pilgrimis da mo iso, minisaan mi mo laang ida, pilgrims mass. Katatay nagitid da, adumat aji daton da talaga na irantamo nga para daton piman. Taykwan medyo adu da jay mais nga naited. Katatay aldaw, diyan mo no sakbay pangaldaw no malum tatayan. Diyan nga rod bangir ti alad tayo ka adag mulmula mais niya. Diyan burburas ti mais, ganyan giway-way ti kalding na. Kunakin di jakadwa tayo ingkay man ikan ti mais mo ilaang. Ikan ti mais. Kanenda kaslakay latay na baknang ijay ko nga nagado aglap-lapusanan ta kaninyo kay isuda ka mabisbisinda apan dami inikan dati danom bottled water kun aji maysa hang ko mga soft drinks hang kami magayon man nag soft drinks ijay kumbento. Ang ko mga soft drinks nga nalamiis, tampay nalamiis diya danom. Kaya niya nga ro din ay suntot hantay pa kaisalakanan ta, amo pa ng titi soft drinks, aga awatan tayo. Aglaplapusanan kay nga babmabsot at dadad ta nga marigrigatan. Kung kunamahanda mo ka marigatan nga pagayat mo laeng mat. Tadada nga ro ijay mo taltalon nga nagagat. No, dito ibanghelyo tayo. Na-discuss tayo nga ulit-ulitan dito yan. Ti senaryo, baknang, aglaplapusanan, nakakawusti na pintas, ni Lazaro, mapanlaang agtugaw ijay, sangot ti balay na, gaddi-gaddil, dagit amoy no gaddi-gaddil iding kadugyot dan, dil-dil-dilan ti aso di gaddil na, ti kangkanan na, crumbs, sub-subra. Apa yang sobra kasla ko maritay di jila ang excess apa yang agitintin nagdatinapay segun ti istorya ti theology ijay idi panawunda ka no manganda giganda karne awang tinidor awang ti kutsara payla idi igananda nya wo kun ayo ta pay ganas igananda ka di tinapay dang awan libadura na isumut laeng ti kasla pagpunas da sada itin nagi sirok ti lamisaan. Iso ti kangkanan ni Jaaso, kangkanan mo ni Lazaro. Kadijay nga senaryo, nagmayat nga, nakababa na agsubsobraan at dejay. Inaldaw. Imagine ang description ni Apo Isus. Ngam pangarig datoy Haan nga na pasamak, pangarig. Pangarig. Ka sinarita na nga rod ni kinunan na nga rod ka. Pangarig. Katata, idinatay ni Lazaro na pankin ni kadgana ni Abraham. Hindi na ba nang napan ijay Hades, impyerno na pudot ang lugar. Apay no naba nang ka, automatic nga pang ka di impyerno. Kadi pa'y da kayo nga tagadili mapangkay amin di impyerno, tababa nang kayo mga Aman, makaala kay ti 150 kilos nga bunjing ka, video okay nga makadomingo nga, I did it my wife. Kada kam nga marigrigatan apangkap di langitan, apay no marigrigatan automatic nga mapan di langit. Ngamot Anya nagkurangan di na baknang napintas mo tayo ko di na baknang han na mga binugkawan na mga pinapanaw binaybayan nangan ngam ulit-ulitan tayo ijay panangan ni Lazaro han na inikan ti ayat na subsobra day jay inted na kakunana kas ano ti agayat kunada numang ti agayat numangted ka yung nasasaktan ka na. Malay yung puntos na, nung agipadawat ka, no agsagot ka, dahil medyo makuritan di pusom. Haang nga tayo subsobra. Da kayo nga nakadado lipstick na, nagipadawat kayo, dahil kalukat. Sayang, Father. Haang nga dahil tayo duduwa ka ugadan nga.
Matuktok kulen sa mo ipadawat mo nga dati awang pay markanan. Subsobra na subsobrahan ka pala masaktan. Kala ko dumawat ti 20. Mayat pala jiri nam. Nya? 50. Medyo agpano-panunot kan. Sa nga gasot. Sayang datatapiriaan. Di yan masaktan kan. Why don't you give 1,000? Apo mo, manatawang kong arin ay kunday ta. Di dyan ngerti ko na namang tad ka di jay, makakuritan di puso mo, tapno adda serbinan, haang nga di jay sobram. Haang nga di jay sobra. Takas jay mo ti agayat nga kunana. Nagganas nga ro, naglayos, naglaylayos nga mapantay tulungan, iyanans ko kada kayo, na tumulong tayo, umuna, bado, may kadwa makan, dagita instant up no manganda, pangaasayo tahan nyo nga pagbasuraan, dagita kakabsat tayo, tabiktimada lang nga tilayusan, tipay laited mo mad, piman, dagita basura, awan ayat na dayjay. No, adabadom nga, nakaplastik pay laang hampay na ikat nga, adda pay latag na iso, itid mo, apo mahid, nagsakit mo tanakam mo, ti itid mo mahid, apo daytay, duwala nga aldawon nisnisan. Subsobramat, haanggarot nga mabalin. Kas dyan ibagbaga na mo, uray inya nga ang gulo, haan lang nga bado, haan lang nga makan, haan lang nga kwarta. Haan lang nga, kwartahan lang nga makan ure, di oras tayo. Kala ko mabagkin ni Apo Diyos. Apanak makimisa. Agap apura jiri nam. Subsobra laang di kayam nga itid kanya na. Agdardaras, apaya. Kabay payak na nagbanglo di tinuno nga. Ikan mabisina kung darsang pate. Maangamot yun, agad tinunong. Ang darsang father. Awang pa di time mo nga talaga nga day ko. Sobra yintid mo nga oras mo kanya na. Nakabisbisi kami mo't father. Awan oras mi. Wow. Iso nga kunana nga ro day ka. Do not find time to pray. Make your time to pray. Nga quality nga para kanya na laeng. Kano daddo matimot itad tayo ka numasangok La agistasyon kayo. Nagsulit. La. Agistasyon kayo akas gimong. Awan sabi ni ka-istasyon kada kayo. Dodo na dalabsak nga na minsan ko dodo nga bakit nga agpinpin na pilit nga agkabaw da jay. Anya pestan. Kanda magkaawatan. May kalimang ihaan, may kapat pala. Ay sus apo nagulong ta istasyon, nagsuglidan. Nagungar nga muna ni Apo Isusan sakbay nga. Kadi jay oras tayo mo lang. Kinikabsat mo, anyang mo timaitid mo, kinikabsat mo nga oras mo, panang bisitam, baka subsobra. Tikus question na rin na dito ka, haan nga rin kinabak ng oray mo't anila, saro apay, gaputan na panglaw tayo, automatic nga mapantay di langitin, haan mo lang Awang nga rod haan nga di ay haan nga gaputan na panglaw kan ka, automatic no marigrigat ka tuyang ka, haan depende mo ila di pusom Tada mo dagitay uray no pagpag-isula di adda na parabor lata mo di puso kada marespeto dalata tamayat di jeri nam nga mang tulong kada kwadahan ang muda mo ti kala ko magtrabaho da ka na impapuswan mo di trabaho da adda mo dagitay padpada nga awan di awan lang aro din dimto pala madubli nga awisan ta apaya ay apaw agin titik-tik kang mga os-os to di trabaho na kasi man lang Anahan na ba nang ginapanglaw di jay? Tikos question na rin ni Apo Isus dito yan, ayan na di puso. Kala ko madyan na ba nang, ayan na di puso na. Ti ngamin connection na dito kakabsat ka no denggan tayo dito salmo responsoryo. Nagasat ti tao at ti Apo ti pagtalkan na. Kunana ngamin, no ti tao ti Diyos ti pagtalkan na kaslala mula nga adi di asidag ti ay waig ti ubog. Nalangto, naraboy. Iso nga ti question na rin na dito haang nga di kinaba nang uno kinapanglaw, di pusom nga mangited, ti ayat mo kinikabsat mo. Iso nga rin nga tatak kayat ko pa ti agpa-challenge ko mga amok nga marigatang kay pala ang bakang kapay nga nakasagana. Anya ti challenge na ko Dagita agboy-boya ti sermon kadayot YouTube, ano niya ti challenge na.
Padasin nyo man nga mapanikan, di ka arubam nga hamo kaalaan. Nga tiitid mo ako daytay quality haan. Nagruarti mo namon. Ingka man pa diguan dayjay ka arubam nga daytay medyo mang chismis kanyam daytay aglaglag to pay laeng apa mo mapaduguan ka awam mo ulo na nga maburburbor mata mo namon nga ingka nay ko namon tayat mo lang nga jibalayo pakalausan na amon daytay aus-usto nga daytay wow presko nay kanang kumaray tatang ni kanang dayjay man ti challenge na ko makanyata yung nga daytay di ayat mo ko di us-usto ti ipam mo haang nga daytay subsobra. Nagpa-birthday ka, napudot pay laang di pansit ipamon, haang nga daytay 2 minutes na banglesan, mabalib mo nga tagbaten ti kalusanan, saka itag subsobra garudan. Kas jay ti karit na, ti salsaludsudan na dito'y kakabsat, di jay puso. Awan ti marigrigat nga awan ti maitid na, awan mo ti ba na nga awan ti kasapulan na. Amin tayo, karit kanya tayo. Da kayo. Kasano ko mamot ti panang i-apply mo itibiyag mo dayjay na impapuswan nga ayat nga haan lang nga dayjay sobra ti itid mo. Dayjay pudpud no ti itid mo. Ora di prayer life tayo. Isunod at dumahaan nga umun-unag. Apaya, timot lakayam nga itid king kuana ka daytay la sobra. Murkat kuna tayo ti Ilocano krams haan? Murkat. Kaji murkat gadi mo no daduma ka ti murkat ka di mo ti murkat kanya tayo no daduma ka ako pumunta na yun di ka ti pagpakan ti aso haan ngamda kami ka kwa hangkam nahilig ngagmurkat maungtan kami idi nadala matinag nga maysa ka agungot da malas kunada isong awan ti murkat mi isong awan ti subsobra mi ta nagbasit lang nga rudan ay tinag mo pa ila ay awanen ang adda kakabsat ka lang pagpampanunutan tayo. It's not the murkat. Haan nga di murkat. Haan nga di sobra. Ti salsaludsudan na, di pusom nga kabaulan na ti agayat. Uray no marigrigatang. Aging nga marigrigatang ka. Naglaka mang tino, ado kwartam, di mat, na sobra laeng. Ti pangarig na nga kasla kaparis na daytoy. Malagip yun di istorya ni Apo Isos nga adda balo. Nangitid tidwa nga siping, ijay pagitinagan ti pagkuan jay templo niya. Siniahaan. Hanang istorya, sinipsiputan na niya. Kadi jay pagbiag nan inted na amin, dakdakil jay inted na ngam, amin nga inted, dagiti nagitid ta apaya ti inted da dayay, sobrada. Kas jay mo't dahi tinabaknan, hana nga inikan ti ayat, jay kinan ni Lazaro. Sobra, di jay na ited na nga ni ipaay. Iso nga nagmayat ko mamo no, may nga rabi ka, may nga aldaw ka, inayaban na ko mamo, makatoy. Crispy pata. Adda pay bermumot na lamni ace. Kilawan na adda wasabi na. Sigurado na pandilangit mo adda toy. Kitaam ka kaar-aryak na ni Lazaro ta narugit. Di mo agad-gadil. Ngayon may adda-dadyayan anya ti kunana ibagaman ta may nababasaan jay tamudo kaya na maglaangan. Kaaryak na idi. Han nga kinagadwa, idi adadadyayon ka na ngaton ni Lazaro at dagin ni Abraham ko, ibabang man ta umay na, babasaan diya tamudo na tapno, maup-up laang dati pudot ko. Isa panunutin nyo, data mo panpansinin nga kaarubam, data ikus-kuspil mo, nga butad da basol na kanyam, nga butad adok kwartam ki imutam, nila baliktaden tayo. So ti kung kunaktatay ka, dagiti ko magburburas ti mais ija ka dadanto di langit ka ni Father Rupo ken dagiti taga kumbento ka dada di Hades gabutan nagadukin nanda. La isudan to ti adda di ka si kaaddakan to di nga Allah nagpudot masisi dagitoy tabakon laman. Ti karit na nga ro di ka di pusom kas anom nga ayaten nang ro na dagitay narigat. Ngam gabot at agadili ka ngamin. Aging gana nga pumusay kan. Daka di unag tilungunan at dapay la sakit tinakam mo. No may aging dodong aw di kagurguran ko na mabalbalin bumangong ka. Nya ti kung kunam paylak. Nabalbalin mo kaya timatay ta makabalis ka. Hindi ka payla pinakawan natay ka lagarudan ko na mabalbalin ka agungar ka ta. Mulagatam payla.
Yung arti serbina, ang daya. Karit na kakabsat awis kanya tayo kana nagmayat ko mga pagpampanunutan niya. Apa yang kamu padasan daytay itid mo dyan yung papuswan nang ron di kabsat mo uray no daytay awanan, uray no daytay agkasapulan, uray no hamu kaalaan. Apa yang itid mo ka subsobra. Bagamot may tulad tayo di baba nang abusta nagbaba nang kay dito delikada daatap kun ta nga mapanen. Gati nagudok kwartanad tan. Iwaras yun to no si mana adam no. Haan nga di jati sa lutsod no addaang ka ta na paraborang ka good. Ang mga dati malas katawan ng kahaan, nabaknang, na marigrigat, di puso, ti berberoken na, di kitkitaan na no, adda, di itid mo ka daytay, napatag di pa nang itid mo, no sobra. Kumararag tayo, kakabsatap na tayo, kanda iti adaton tayo, makaayayo kuma, iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Iti adaton kada kita ima, ken kastama tapagimbagan tayo, ken di kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Dawatin mi apo, tababaan da iti asakripisyo, pasantuem kuma, dagiti panagannong mi ti kwaresma, iti kasta aramidem ti bagimi, tibagimi adda ibunga na ama ipaay ti kararwami gapuken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo at Diyos tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos. Tainto yang mo dahito na idumduma tiyempo, tapno da kami nga anak mo dalusan mi dagiti nakem mi, kadagiti nalabes a pagisiman ti bagi, ket no pay saan mi aliwayan dagiti annong mi ana indagaan, yad addami asangwen dagiti banbanag ana ilangitan. Anan sata makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos, amang idaydayaw ken ka, ket kunami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a parswa. Ti langit ken dagan, apno dayti pakay daydayawa. Hosana iti kangakwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo Hosana
Pudno unay Apo, abi ka kinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isa maiyawat to, a maipaay kada kayo. Kastamat akalpasanday, di pa nang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, alaen nyo katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti adu atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami makirano diti bagigan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyok ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y ti kanen mi ti patinayon ngaldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi. Ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan mo manugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyang, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasos ti lubong. Kordero ti Dios sa mangikat
ikat dari di basbaso ti Adtoy niya po Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat ka iti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanya, kunti may salaan nga sa mapaimbagton ti ka. Kumararag tayo. O Diyos, ipaay mo kadita nagagat kami nga agtrabaho. Tapno mataginayon, ken madigdegan dagiti imbaga patauden dagiti a sakripisyo kada kami gapo ken Apo Meso Kristong anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santon a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Naimbaga rabitay amin Apo.